Ko te hīkoi tuatahi atu tēnei a Te Reo Rangahau ki a koutou e noho mai na ki roto i nā whare kōrero o koutou kāinga i roto i nā mahi nui e mahia mai ana e koutou katoa ahakoa he aha te mahi. Nō reira kei te tuku atu i te kupu whakamihi ki a koutou katoa. Koia tēnei, ko te, ko te ipurangi tēnei o Te Reo Rangahau e, e tāpiri atu ana ki a Tumeke FM i roto i ngā mahi o te kohikohi kōrero, o te whakaara kōrero, o te rapu i tēnei mea o te māramatanga ki roto i wā tātou mahi. Nō reira e te iwi kua, kua whakakitea tātou ki roto i ngā rā ātaahua, ne? Ki roto i te moana a toi, kua tata te pua o te rākau nei, te pohutukawa, ā, i roto anō i nā rā tata nei, kua pua kē te kōwhaiwhai, ā, ana kai runa te manu ataahua nei, te tūī, te kōkō, kai te inumia e ia nā wai reka, nā miere reka o te kōwhaiwhai. E te iwi, e, mutuna mai te pai o tēnei rā. Kua tae mai ēnei manuhiri pūkōrero o roto i te whare wānana o Awanuiārani e whai nei rāua i ā rāua tuhina kairani mō ā rāua kaupapa. E, kia whakamārama ake au, ka, ka haere koe ki roto i ngā whare wānana, ka whai koe i tō e, paetahi, ne? Ā, ka tīmata koe i reira toru tau tēnā kaupapa e haere ana, e rangahau haere ana, e tuhituhi haere ana koe. Ā, ka whai hoki koe i ētahi pōkairua, whakawhiti kōrero ki roto i ngā mahi e, e whāia ana e koe. Whai muri atu i tērā, ka hiahia tonu koe kia, kia whai ētahi atu o te, te roa noa atu o te mātauranga e kahi, ka whai atu koe i te paerua. Ne? Ana mai te paerua, uh, kua hiki ake mai te pae tō whakaaro ki te whai atu i te tohu kairani. Nā, ko te tohu kairani, Ko te tohu kairani, koinei te taumata, te taketake o nā mātauranga katoa huri ki tēnei motu i roto i nā whānau, hapū, iwi, huri atu ki te ao whānui. Ka noho mai ana te tangata, kei runa, kei roto i ana ringaringa te tohu kairangi nei, tere tonu te mōhio o te tangata e miki ana, ā, he tangata rangahau. Ana, koina te kaupapa. E, e te iwi, kei waho nā hoki koutou katoa, tātou katoa, Tēnā, tēnā kai te rangahau, nē. Koinei tētahi wāhanga e ora nei tātou, e pai nei mā tātou. Nā te mea hoki, e, kai te whakaoreore tātou i nā pātaka kōrero kai roto i a tātou, nē. Kua mutu tērā wā te kī pēnei nā, ā, kai te pai, mā mea e mahi. Ā, kāre anō i tae mai te wairua ki a au kia mahia o nā mahi nei, nē. Kua mutu kē wērā mahi. Ki a au, ki a tātou nei, e noho nei tātou i roto i tēnei hōtaka, whakamahia tō hinengaro ki te kohikohi i nā kōrero ināianei. E te iwi, ko taku manuhiri tuatahi ko te kuia o roto o Te Waimana Kāku, ū, whakarae, ne, ū, kuia weriweri, ū. Arā hoki te kōrero nā Māori, ko whakarae te toka matahō ko Pukepōhatu, ne. He raupū nā werewere e ahuahu ai a Karioi ki a Te Ranimōnoa, ne? Nā, ko tērā kōrero i ahu mai i a koe, i roto i a, i a, i a Whakarae. Ana, kei te maumahara hoki au, i a au e kohikohi kōrero ana, ko tētahi koroua i haere atu au te kite i a ia, mō nā whakamārama o Te waiata a te matua tangata, Te Kooti Arikirangi Te Tūruki, ko taua waiata rā ka tū au ka korikori. Arā, ko Nino Tākao, ne? Arā tana kāina, ā, mōhio koe i te marae rā, nā, ko te awa kai raro, arā, i, i rāwahi ake rā, i roto i tana kāuta, ū, reira au e whāngai ana ki te paihamu, ū, kātahi au ka kite atu i nā matimati o te paihamu, kore tonu atu au e hiakai. Engari nā te āhua o tana tunu i tā māua tiutiu, e, e, me, me notenote nā matimati o te paihamu, ka tika. Nau mai rā, haramai ki roto i tēnei hōtaka, he aha te kaupapa e whāia nei e koe ki roto i tō mahi tuhina kairani? Ā, tuatahi ka mihi ake ki a koe e Tai mō tēnei mahi whakahirahira e mahia nei e tātou i roto i te reo rangahau. Tēnei te mihi. Āe, ko taku, taku kaupapa kaura, kairangi. Kei te Rangahau ahau me pēhea e mau ngā kōrero i whakarērea e ō tātou poropiti ki wā tātou mokopuna. Ko te kōrero pēnei, tēnei te tirahau, tēnei tana haramai. Nā te rongopai, nā te rangimārie. Ah, ka pai. Koinei nā kōrero i waihoia ake e Te Kooti Arikirangi kia, kia mātau ngā mokopuna o Te Tai Rāwhiti. Engari me hoki ahau ki roto ai ahau anō, ā, ki taku taha whakapapa, ki roto i a Maniapoto, i a Tainui, ā, huri hoki ki tērā o ngā maunga, ā, ki a Maunga Taranaki, ā, heke mai ki te awa o Whanganui, tau mai ki te marae i roto i a Taumaranui, ana, ko Manu Ariki tērā, ā, i tērā wā koinā tana ingoa. Ā, engari, haere te wā, tāria te wā, ā, ka hurihia, anei, i tēnei rā, ko Mana Ariki tērā. Mana Ariki kē. So, mai a Manu Ariki ki a Mana Ariki. Āe. He aha i hurihia ai? Ā, ko te, ko te Ariki, ā, ko te Pane Ariki, ko te tipuna, ā, ko tō mātou koroua, ā, ko Āreka Hānara Piripi. Ah. Ā, koia te, te māngai, koia te kaiārahi, ā, i roto i ēnei mahi e honoa nei mai te hauāuru ki roto i Te Tai Rāwhiti. Ā, i roto i ngā kōrero poropiti waihohia ake mai i a rātou, heke mai te poropiti ki te poropiti, ko te reo e karanga ana i te takiwā. Ko tae ki te wā. Ana, ā, i tēnei wā, ā, ko, ko, ko tirohia i roto i a mātou nā mokopuna o te ao hou, nā mokopuna o te rā hoki. Ā, ko wai nā mokopuna o te rā e kōrero mai nā koe? Ā, ko nā mokopuna o te rā. E ai ki a mātou i roto i ngā whakatipuranga mai o mātou kuia koroua. Ko mātou nā mokopuna i whakakitea e Te Kooti Arikirangi. Oh. Ki āna, ā, ki āna mōrehu e kōrero ia, e kōrero ana ia ki a rātou, kei te haramai te wā, ka ara ake nā mokopuna o te rā mai te rāwhiti. He aha i whakarite ai ko koutou noa iho nā mokopuna? Ā, nā te mea, e ai ki te kōrero i roto i a mātou tonu, kāre wēnei kōrero nā ētahi, engari i roto i te marae o Tāwhana, ka kī a Te Kooti kia rakuraku tō mātou tipuna. Ā, ka tango ahau i a koutou Tūhoe hei iwi mōku. Ā, ko koutou hei, hei, hei mau i te tapu o te Atua. Ko ahau hei Atua mō koutou. Ana, mai roto i tērā, ko wā koutou mokopuna ka noho hei mokopuna mō te rā. Kia, kia whai whakaaro noa atu au, e mahara ana au ki tēnā kōrero āu mō Tāwhana. Ai, e, kua hoki mai i te matua tangata, mai i Wharekauri, ne? I hoki ohorere mai rātou, mā runga mm. i te kaipuke, uh, The Rifleman, ne, mm. ka ū ki Whareongaonga. Nā, kai te tika hoki tō kōrero e kī rā koe tēnei te tira hou, tēnei mm. haramai nei. Nā, ka titoa tana waiata Pinepine Te Kura, a te tau 1878, ne? Nā, ka rono te 70 o Tūhoe, ka rongo te 70 o Tūhoe, kai te tukituki te matua tangata i te karauna mō ana mahi um, e, raupatu, muru whenua, ne? Hoki mai hoki ai a mai whare kauri tae rawa atu ki wana whenua ki roto o Tūranganui-a-Kiwa, kua riro ke e, i te ture a te Karauna, ne? Ana ka, ka tipu te, te pukuriri roto i a ia, ne? Ana, Ā, i roto i tērā ka rono te 70, ka tonoa atu ai e Tūhoe kia haramai, ki roto i te hikuroa o Te Urewera. Ana, koirā tana haramaitana, ka tae atu ki te whenua oati nei o Tāwhana. Ana, kai te tika tāhau. Ana, ka, ka mutu tā rātou whakawhitiwhiti kōrero. Ā, te 70 me te matua tangata, katahi ka takoto tana kōrero, ka tango au i a koutou hei iwi moku. Ā, ka mōhio koutou ko au a Ihoa, ko koutou, ā, ka tika, ko koutou te iwi o te kawenata. Arā, arā, ka taka ki raro i tāu kōrero e kōrero. Ā, ka pai kē nā whakamārama, nā te mea hoki, e, koinei te mahi a te rangahau, nē rā? Ā, e, e whai nei koe. Ā, ka tukua tonu ki a koe, Māri. Ā, mai tērā wā, ana, ka whakaarohia i tērā wā e pēhea te pupuri i ana kōrero. Mm. Ā, ana he kōrero anō tēnei, i te wā ā, e kōrero ana ia, kei te haere ake tētahi wā, ka puta he tamaiti mai i ahau. Ā. Ā, mai tērā wā, ana ka puta, anei, ko tō, tō mātou, ko tā, tā, tō tātou tipuna anō, koroua nei, ko Ruakena. Ā. Ā, ka kī anō tērā o nā koroua, ko hau tērā tamaiti. Ā. Ā, māku e ārahi te iwi ki te ao hou. Ana, ko mātou ērā, nā mokopuna o te ao hou. Ko tātou hoki. Ā, ka, ka whai whakaaro atu ki tō whakaaro, ā, mō, mō Kēnana, nē. E, ka whakakitea ia ki te wairua tapu ki roto o Matahi, mm. ne? Te tau tērā 1905, ne? Mā whā, ka whakakitea ia i te wairua tapu. Ka tīmata tana titiro ki roto i te karaipiture ka whai ia i nā akoranga a Horomona, ne? Mm. Ana kai reira hoki te akoranga a Horomona. Ka mutu kai te mōhio hoki tātou e te iwi, kua kaha kē te nau o te raupatu ki o tātou whenua. Kai roto tātou i te korekore, i te pōhara. Mm. Kua, kua heke te tātauranga o te kaute o nā iwi Māori i roto i te mate urutā, i te mate o te whakawhiu a nā ture mm. a te Karauna, i nā mahi a nā hōia, ā, ērā mahi katoa. E, ka puta tana kōrero ki reira. Um, ka tīmata rā a Kēnana ki te titiro ki roto i nā akoranga a Horomona. Ne? Ana, ko te mea tuatahi ki te aia, uh, kia whakatūria ia te, te, te whare o Hiona. Ne? Ana ka whai whakaaro atu ia ki nā karapu, ki nā kīngi, hei whakaatu i te, te uh, ko te tohu hoki tērā o te rapu i te oranga tonutanga. Ā, ka tū rā te whare rā, ana, hei te marama, hei te tau 1900, mā whitu, mā waru, ka heke a ia ki Pōneke, ne? Mm. Uh, mea tono mai a ia e Apiranga Nata me Timikara. Haramai koe ki konei. Anei tā mātou kōrero ki a koe. Me whakamutu e koe wō mahi kōrero poropiti nā he tohuna koe me pēnei koe me pērā koe. Ki te kore, ka hāua koe mātou mā tēnei ture. Mm. Nā, ko te tau tērā 1900 maiwa. Te Tohuna Suppression Act. Koina. Ka tito ai te koroua rā tana waiata, uh, te roa o te whenua. Ne? Ana kai roto i tērā mōteatea āna e whakamārama ana ka whakaekehia ia e te māuiui. Hoi anō i te tau 1000, i taua tau tonu rā, ka karangatia ia e Sir James Ward, e Joseph Ward, kia haramai ki Whakatāne nei, arā, ki, arā, ki te wāpu nei, ne? Ka hui rāua. Ā, ka puta te kōrero a, a James Ward ki a ia. E kōrero atu ana, anei taku titiro ki a koe. Ko te kāwanatana e noho nei i runga i te whenua nei kai a ia te mana whakahaere. E, me taka koe koutou katoa ki raro i tēnei mana whakahaere. Mm. Ana ka puta te kōrero a Kēnana. Kotahi te ture mō nā iwi Koia. e rua. Ko tāu ture kai te whitikia e te rā. Ne? Nari ko tāku, wā, nā wō mahi whakawhiu i a mātou kai roto mātou te pōuri e noho ana. Ana tana whakautu. Ana, koinei, whakaatu noa atu au tērā kōrero Ai. tā te poropiti. Pātai tāku ki a koe, he aha ki a koe i tipu ai nā poropiti nei? Ā, e ai ki ngā kōrero i homaihia i ō mātou kuia koroua ki a mātou. Mai te tīmatanga o te ao, ā, mai te tīmatanga o ngā mea katoa, ka, ka kōrero te Atua ki tana iwi. Kia mau ki a au, kia ū e. Kia kaua koutou e whakarere i ahau. Ana, ā, he roa wērā kōrero. Ā, engari hei whakapoto i aku whakaaro. Nā reira, ka, ka tīmata mai reira. Ka whakaara akehia e ia he tukituki hoki nō, nō, nō tana iwi. Mm. Whakaara akehia e ia, ana, ko ngā poropiti. I roto i te moe, i roto i te kitenga, i roto i te, te hā, i roto i wēnei āhuatanga katoa. Nā reira, kāre i tipu mai, nāna kē i tohu. Ā, ana i roto i tana tohu, ā, ka hoatuhia te mahi mō tēnā poropiti, mō tēnā poropiti. Ia te wā e kore ai te iwi e whakarongo ki ā rātou kōrero, ka tangohia te mana, ka tukuna te iwi, ana, e koraha nei. Ā, kōrero anō wērā. Ana, ka tau mai ki tēnā poropiti. Ā, rite anō. Tae noa kia tae mai. Engari ko te kōrero i mahue mai i a Io Matua ki tana iwi. Ka haere taku iwi ka kimi rātou i te mea ngaro. Kimihia e rātou, i tā te mea kei ahau tonu te 11, kotahi kai te ngaro. Haere rapuhia te mea ngaro. Te wā ka kite e koutou te mea ngaro, ka tau atu koutou ki reira. Koina te whenua oati mo te Atua. Ā, koinei nā kōrero i homahia ki a mātou. Nā reira, anei te whenua, ko Aotearoa tēnei. Ā, ka tae mai anei ko, ko ā tātou ake ā, poropiti e mōhio nei tātou ināianei, ko Tāwhio tērā. Taka mai mai a Tāwhio, taka mai ki ngā poropiti katoa. Puta noa nā kupu, rite tonu. Kore he rerekē o ēnei kupu. Taka mai mai tēnā poropiti ki tēnā poropiti, ko, te, ko Rātana tērā, ko Mere Rikiriki tērā, ko Paora Tangaroa tērā, ā, nā poropiti katoa i roto i a tātou tonu. Nā reira, nui rātou i roto i tō tātou whenua. Taka mai, taka mai, engari ko te, ko te mahi nui kāri taea e ō tātou poropiti, ko te whakakotahi i te iwi, kia noho kotahi i raro i te maru kotahi. Ko te wehewehetanga o tātou te iwi Māori, anei e kitea nei ināianei, ko te wehewehe ki ā-ture tangata, ā-ture wairua. Ā, nā reira ko te, ko te kupu kawe, ko te kupu pupuri i a tātou, ko te kupu o te Atua, ko te kupu o te aroha. Koinei te taonga nui kai roto tonu i a tātou te iwi Māori. Kai roto tonu i a tātou te māramatanga o ō rātou kupu. Anei e kōrero nei ahau i taka mai mai te poropiti ki te poropiti. Mā te poropiti anō te poropiti e kōrero. Kāre e taea mā te tangata te kōrero. Engari mā te poropiti e tohu ko wai tana tangata hei ārahi i wana kupu. Ko tāna me whakahoki atu te tangata ki tā te Atua. Nō reira, i roto i āku nā rangahau e mahi nei au, ko te, ko te kitenga kia mau ko ngā kupu i waihohia e ō tātou poropiti hei whāngai ki wā tātou mokopuna, kia mārama pai ai wā tātou mokopuna, kāre nā te tangata i hanga, nā te Atua kē i hanga katoa wēnei āhuatanga. Nā reira, ahakoa roa aku kōrero, engari, arā kē te whānui o aku kōrero. Nā reira. Koinei hoki te pai o tō tuhinga kairani, nē rā, ka uru katoa ēnei kōrero ki reira, ana ka whakarongo atu au i a koe ka, ka whakaaro ake, ka uru mai te wairua o te waiata rā, a te matua tangata e pēnei ana. Takoto rawa iho i te pō, huihui ana mai. O tātou wairua kia piri, kia tata mai ki tō taha matatū tonu ake ka maranga kai runa whitirere ki te ao, ne? Mm. Nā, koinā te, te, te mōteatea hei kīnaki paku atu i tēnei kōrero ātaahua āu. E te iwi ka whakatāke tātou kia, kia haere ake tātou ki tēnei o nā kaikōrero o te minita o roto i te hāhi Perehipitiriana ā, ki te pāriha o Pūtauaki. Hoki, hoki ake nei, tēnā tātou katoa i roto i tēnei wā.